gyflwyno y dirprwy prif weinidog Ieuan Jones I ddod I ddweud gair. Diolch. Diolch yn fawr iawn Menna am y geiriau yna. Ga inna hefyd ddeud bod ni gyd yma heddiw am un peth yn gwbl benodol, sef bod ni am sicrhau cyllid digonol I sianel Cymru, sianel Gymraeg sydd yn gwbl annibynnol. Pwy fydd yn meddwl, fel da ni wedi clywed, pwy fydd yn meddwl 10 mlynedd yr 20 yn ôl, 1 mlynedd ar 10 ar ôl sefydlu Cynulliad Cenedlaethol Cymru, byddwn ni'n gorfod sefyll yn y fan hyn I amddiffyn yn sianel yn hunan unwaith yn rhagor. A pan ydych chi'n gweld, mae yna lawer iawn o bethau wedi newid yng Nghymru yn 1 mlynedd ar 10 diwethaf yna. Mi welwch chi enghraifft, mae nid swyddfa Cymru sydd bellach ar yr adeilad yma, ond Llywodraeth Cymru, Llywodraeth Cynulliad Cymru. Ond mae'r penderfyniad am S4C yn dal yn nwylo San Steffan. A hyd nes bydd hi'n dod yma I Gymru o dan yn rheolaeth ni, mi fydd y frwydr yma'n gorfod parhau. Mae rhaid I gofio wrth gwrs, mae nid penderfyniad rhesymegol deallusol a wnaed yn San Steffan ynglyn â dyfodol y sianel, ond gan wr oedd yn aelod seneddol o Surrey oedd gan dim syniad o gwbl ynglyn â'r iaith Gymraeg. Mi roedd o isio plesio I fos yn Llundain bod o'n gallu torri yn fwy na neb arall. Da ni gyd yn gwybod na fedrwn ni ddim ynysu S4C oddi wrth y sefyllfa argyfyngus yma. Ond, allwn ni ddim sicrhau dyfodol S4C, oni bai bod hi'n annibynnol a bod yna arian yn dod i'r sianel a hwnnw yn arian digonol. A mae colli annibyniaeth S4C o fewn y BBC yn rhywbeth da ni ddim yn fodlon rhoi I fyny efo fo. Ydy dyfodol darlledu yng Nghymru yn ddiogel o dan y BBC ar hyn o bryd? Dyn ni'n gwybod enghraifft bod nhw wedi torri 17% ar ddarlledu trwy gyfrwng y Gymraeg yn barod. Maen nhw wedi torri 44% ar ddarlledu trwy gyfrwng y Saesneg hefyd. Sef ydwn ni ddweud felly efo'n llawer yn calon bod dyfodol S4C fel mae o yn ddiogel o dan reolwyr y BBC yn Llundain. Mae rhaid felly I S4C fod yn weithredol ac yn olygyddol yn gyfan gwbl annibynnol o'r BBC beth bynnag yw ffynhonnell yr arian. Mae S4C, mae rhaid I ni gofio hyn, mae S4C yn perthyn I bawb yng Nghymru pwy bynnag iaith maen nhw'n siarad. And if the Welsh language is to survive as a living language in Wales, we must secure the independence and a proper funding stream for S4C, which should be ruled and controlled from Wales. That is what we are asking for here today. Fe rydyn ni wrth gwrs wedi cynnig ffordd ymlaen. Cyn belled bod S4C yn y cwestiwn. Ie, dyn ni'n gwybod bod angen amddiffyn annibyniaeth a cyllid S4C. O fel dyn ni wedi clywed eisoes, dydy model presennol S4C ddim yn ddigonol ar gyfer yr oes dyn ni'n I wynebu. Mae wedi gwneud I gwaith am 10 mlynedd yr 20, ond mae rhaid I S4C hefyd newid ac I wrando ar llais y gwylwyr yma yng Nghymru. Felly mae angen adolygiad annibynnol a mi roedd y 4 plaid yng Nghymru, 4 arweinydd y pleidau yng Nghymru wedi ysgrifennu at David Cameron yn dweud dyn ni'n fodlon cyd-gomisiynu efo chi adolygiad annibynnol ynglyn â dyfodol S4C. Da ni'n dal I ddisgwyl am yr ateb, ond fedrwn ni ddeud wrth David Cameron bod yna gymaint o bobl a hyn wedi dod I Caerdydd I fyny bod yr adolygiad yna yn digwydd. Mathon ni fod yn onest ddim.
Mae S4C wedi bod yn boendod i Lywodraeth Llundain ers blynyddoedd. O'r ddwy blaid sydd wedi rheoli yn Llundain ers blynyddoedd lawer. Mae yna un ffordd glir i gael gwared o'r poendod hwnnw. Trosglwyddwch y sianel, trosglwyddwch yr arian, a gadewch i bobl Cymru fod yn gyfrifol am y sianel. Mae hon, wrth gwrs, ar gyfer y dyfodol, yn gorfod bod yn sianel greadigol, yn sianel arloesol, yn sianel sydd rhoi bywoliaeth i sector annibynnol greu yng Nghymru. Sector dwi'n credu sy'n mynd i fod yn hynod o bwysig o wynebu sialens economaidd yn cenedl ni. Mae rhaid i fod yn fentrus, mae rhaid i rannu llwyfan rwan ar sawl llwyfan. Mae rhaid iddi fod yn fentrus a mae rhaid iddi rannu i chyfrifoldeb yma yng Nghymru ac i werthu rhan o'i chynnyrch ar draws y byd. Fel bod yr iaith Gymraeg yn cael ei gweld fel rhywbeth sy'n nid jyst yma yng Nghymru, ond rhywbeth sydd yn rhan o'r teulu o'r ieithoedd yn rhyngwladol. Felly, dyna ydy'n gweledigaeth ni ym Mhlaid Cymru ynglŷn â dyfodol y sianel, a mi greda i bellach bod hwn hefyd yn rhan o weledigaeth pobl Cymru. Gadewch i ni felly ddweud, 10 mlynedd yr hugain yn ôl, ddaru'r toriad yn San Steffan ddim torri y wyllus na torri ymgyrch pobl Cymru i sefydlu'r sianel. Gadewch i ni wneud yn saff, na nhw ddim i wneud o y tro yma chwaith. Mi gymerwn ni reolaeth dros yn sianel ni'n hunan. Diolch yn fawr.